49 Assembly ni kwcham Block President Dilip Debbarma thanai 2023 Bidhan Sabha chongmarni swkangno bini post yakarjak. Phiyaba post yakarjak twtwino bahai khe BJP ni joining pandao Tipra Mothani Block President hwnwi sinimung rwkha, abono twino President kwtal hai khe ba MDC Hongso Kumar Tripura press meet khlaikha. Puila nwng joto hambai, chini media channel rokno. Chwng tini oro norok bai ma kwrwnglaimani khai ba press meet ma khlaima khai se. Chini party no durnam khlainai, Tipra Mothano sejawi sawi nai, Tipra Mothani bumung phalwi nai, koyekdin age chini agi Tipra Motha khlai tongo, bo block president mungjak Dilip Debbarma. Bo dirgho onek din jabot party bai kunu songlogno kwrwi kha. Bigoto bo thanai 2023 ni 7 tarik, 12 tarik July bo Tipra Mothani president ni yakarwi thangjak. Bo nije resign bo rwi thangkha. Erpore bo election ni je swkang Bidhan Sabha election tongmani, ai Bidhan Sabha election rogo bo party bai kunu lenden kwrwi kha. Nijeni Bidhan Sabha yakarwi, Bidhan Sabha bo president tongphano, block president tongphano, bini 49 Samunu block committee ni je Bidhan Sabha chongmari no yakarwi onno Bidhan Sabha porjonto thangwi tongjak. Dirgho din bo ei party ni upore bo mane kunu lenden se kwrwi. Hai phano miya koyekdin age bo press meet khai sao je Tipra Motha ni president. Tini bui bibhinno media channel ni madhyome chwng nugwi tongo. BJP rok sai tongo Tipra Motha ni block president 49 Samunu Dilip Debbarma tini party yakarwi kwbangma borok twinai phaikha. Abo bhittihin, o kok rok samani abo chaya. Tipra Mothani onek kisu bini thani president tongphuru rogo je somosto party ni je soibo prodishit ni je tongmani collection puisa rok, abo ekta hisab kwrwi. Party ni je somosto rang puisa onek kisu hisab potro bo rwlangya. Tini hai khe nai oro bo kok silya, kok samani abo hamya. Aboni bagwi nai chwng party torof theke bono chwng dikkar janaio je party ni bagwi je opoprochar khlaimani abo belai khe chaya. Block president bo 5 nong Samunu tini chini MDC Hongso Kumar thani ang yapharnai bo joto khulagwi jate media ni bwskango tisana bagwi jora rijak. Belai khe hambai, norok joto channel ni jara phainai rokno, Kok Tripura, Delhi Koktun, Hawaimung TV ebong Swrang Chati ni jara norok kok thumnai rok, norokno kha kuphur bai norokno lamsago. Tini chwng norokni bwskang ma phaimani karon khai ektai karon. Ang khnakha je chini kwcham president, orthat Dilip Debbarma kwcham president, bo Bidhan Sabha goto 2023 Bidhan Sabha nirbachon ni ageo bo party yakarjak ebong party ni birudde ebong dol birodhi ain, party ni kaisa joto party ni kaisa gothon tontro, kaisa rule, kaisa discipline tongo. Bo party ni rule ebong discipline no bongo khlaimani karon bai party bono party ni bohiskar ebong party ni bono yakai rijak. Ebong bo nije goto 27/7, 12/7/2023 July maso bo Tipra Mothani president ebong party ni ongkhorwi bo nije resign ebong resignation letter bo rijak. Chwng khnakha goto kisudin age o Bidhan Sabha ni MLA je Somulal Chakmani yak romwi Lalsora kaisa hatio, o hatio bo joining rwkha, joining rwmani bini loge tongo only one family, two voter. Kaisa block president jodio jonoprotinidhi ba kaisa block president ba bo prokrito jodio neta hinkhe je 3-4 bosor, 5 bosor bo dolni president chalaimani bini loge komse kom 100-150 poribar tongnani tongmani. Kintu chwng khnakha matro one family ebong bini family porjonto bini loge kwrwi, chwng joto dukh khobor mankha. Tobe bo nijoswo dos ni karon bai dolni bo nijoswo resign rikha, ani district ni secretary bo sai khna rikha, bo tabuk bo sara bosorni je party ni bibhinno hisab, party ni je kuno register, party ni kuno hisab nikab, bini cashier ni yago tam tam tong obo tabukbo bo handover khlaiyakho. Pasapasi bibhinno sorkari prokolpo bai bo bini durniti tongo. Ebong party ni jeta Tipra Motha party kwtal wngmani pore je party ni membership ni bagwi sara Bidhan Sabha elaka ni chini member rok TWF, YTF ni borok rok kwbangma rang bini oro tohobil hisabe orthat membership hisabe party ni certificate ba party ni card nanani hwnwi membership khlainani hwnwi prottekte bekti ebong prottekte member, prottekte warriors rok 50 taka khlai rang rijak. O rang bo tabuk bo party bo joma riya ebong membership bo joma riya, o rang bo bini kelenkari tongo. Jar karone bo nijoswo somosto hisab nikab rimayani bagwi party ni bo nijoswo prai 1 bosorni moto obo otikrom wngnani nai tongo, bo party ni ongkhorwi thangjak. Tabuk BJP rok borok tam khlaikha je Tipra Mothano opoprochar kalima lipto khainani bagwi ebong samano Bidhan Sabha no Tipra Mothano durbol khainani bagwi Tipra Mothani president party yakakha hinwi opoprochar khlai tongo. Kaje obo biktihin, obo kuno sotti kokya je kaisa party ni president bo jodio omo hai khlai jol thangmani khe chwng mone khaikha mung je komse kom ek derso poribar thangnani tongmani, bini loge kuno borok kwrwi. Kisu din ni pore chini Lalsora, Manikpur no koso elaka o, bibhinno elaka o abar chini Tipra Mothago BJP ni joining sobha wngnai, norok nuknai oboisoi, norok bibhinno channel madhyome norokno ang invite khlainai o jorago. Aro kwtal joining phai tongo. So, chini Dilip Debbarmani netritwe ek family thango. Chwng aro 1000 family tubuinani prochesta khlai tongo Samno Bidhan Sabha kendro. Hambai. Thangphuru le sajak de je bo president ni phaio hwnwi rogo sajak de? Bo sago ang Tipra Mothani president hi bo sorasori sai rikha. Tabuk bo president tong tong kwrwi, obono bo nije sijak. Chini party already president kwtal ghosona khlaijak Maharajani netritwe ebong chini party ni president Bijoy Kumar Rangkholni netritwe. Jono ano ba, ano nijeno party ni president hisabe, bono 50 ni president hisabe ano barja bagjak. Abo bo nijeno siya. Bono nukjakya wngwi tongo. Obono twi ki Hollywood bo boni logi tongmani da kwlaikha? Na, Hollywood bini loge kuno kwrwi. Hollywood Maharajani ideology no bo manwi kam khlaio. Ebong goto kisu din ageo chini bwswk tarik wngkha mung Manikpuro kaisa chini joining program wngjak 5 tariko, goto thangnai 5 tariko. Ebong Hollywood Chakma so sotmani moncho achukjak ebong bini speech rijak, Maharajano bo sotbodon khlaijak. Kintu Dilip Debbarma hai khlaiwi Tripura rajyogo raja kwrwi, Maharaj batpar hinwi kuno dino press meet o ebong basono bo sajaya. Maharajano tabukbo sikar khai Hollywood Chakma tabukbo Tipra Motha tongo. Hambai.